Bekuqhumuthule kwiqonga lamanqindi eMonti, imbethi-manqindi ezingaphaya kwama-40 zixolele ukujinga iliso. Imbethi-manqindi nganye ilwela ukuba ibe kuluhlu lwamagama embethi-manqindi ezingama-28 eziza kumela iYunivesithi iWalter Sisulu kwimidlalo yeUniversity of Sport of South Africa, i-USAS ngamafutshane. Enye kwezi mbethi-manqindi nguChumani Kondile waseRhini nongumfundi kwikhampasi yaseGcuwa noyintshatsheli kudidi lwe-lightweight nonesakhono sokulalisa abachasi bakhe ngophotho kwimijikelo esezantsi. Uzithembile ukuba akukho mbethi-manqindi iza kumoyisa. Qinisekile uba kuzawunyanzeleka uba ndiyidifende itayitile yam ngoba last year bendiyi-champion under 63.5. Andiboni mohluko uzawube omninzi kulo nyaka, zinilindele uba ndiphinde ndibe yi-champion 2 times champion. Kungayinto entle noba ndifumane ithuba ndizibonakalise kwezo competitions enkulu, ndizazise as uChumani Kondile under 63.5 kg. Lena izawube iyi-division yam entsha ezawube ndidlala kuyo, so ndiyacinga uba ndizawuhlala ngoku ndizayimela njengomntu ozilungiseleleyo uba mandibe yi-champion. UThabisile Cimi, nowaqala ukuba nomdla kwezamanqindi eneminyaka esi-8 ubudala nokwayimbethi-manqindi yombutho wamanqindi oMzantsi Afrika, uthi ukhulile kulo mdlalo. Le ntshatsheli kudidi lwe-middleweight kwicandelo labasetyhini ithi akukho mbethi-manqindi iza kuxutha intshinga yayo. I feel like ndi-improvile, ndikhulile, into ezinjalo, so easy nje amantombazane. Oh, kahle vele mna ndikhule namajita yabo vele ejimini yam most of kukwi-boys, so basically ezo zinto zamamutsi into vele yinto endingenayo yabo, so nje zawuthi inormali vele like I enjoy uba seringini as much as ndi-enjoy uba ngaphandle. So umqeqeshi oyintloko wezimbethi-manqindi umlandeli Mgqibisa uthi kulo nyaka baliqule baligangatha ngokuba bazimisele ukuphumelela yonke imilo yabo. Last year khange sibe na enough time and camp, but this time EWSU has made sure that we get as much time as possible with the team. Remember, we're not all from the same. Siyabe siqala uhlala sonke, that is in one camp, getting together, senza into enye. So they will get to know each other better. I would say the reason we got number 2 then, zange sibe na camp zange sibe na xesha line-half lohlala sonke ne-boys. But now I'm telling you, we're gonna get that. Imidlalo ye-University Sport of South Africa iza kube ibanjelwe ePitoli usuka ngomhla wokuqala uyoma kowesi-5 kweyoMnga kulo nyaka. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa eMonti.